Һүүлэй жэлнүүдтэ бурханай һургаал харшалагдахаа болижо, хүн зон ниитээрээ дасан ябадаг болоо. Амитан зоной сэдьхэл буян тээшээ шэглээ. Дасан ерэхэдээ бидэ элдэб янзын жэжэ, багашье хүрдэнүүдые ерүүлдэгбди. Хүрдэ ерүүлхэдөө тарни уншана гээшэш гээд, хүгшэн аба эжынэр хэлэдэгынь һанаанда ородог. Тиихэдэнь өөрөө амаараа тарни уншаха аргатай аад, юундэ үшөө иимэ томо боошохо ерүүлхэ юм гэжэ һанахаар байгша бэлэй. Мүнөө болоходо мүн тарни уншагшаһаа ондоо гүнзэгы удхатай байба гэжэ ойлгохоор. Мүнөө нютаг бүхэндэ шахуу субаргануудай бодожо, дасангуудай һэргээгдэжэ, Алха нугалаяа тойруулаад, ехын гороогой харгын сэбэрлэгдэжэ болоод, гороогой замда 108 хүрдэнүүдэй табигдажа байхада, энэ буянда баясабашье, хүрдын гүн удхаар һонирхоһоор лэ байгдана. Алханайн ехэ гороогой 108 хүрдэнүүд 2009 оной намарһаа табигдажа эхилээ. Хүрдэ гээшые бурхангууд бүтээдэг бэшэ, хоёр хүлтэй, хоёр гартай хүн бүтээнэ ха юм. Алханайн ехэ гороогой 108 хүрдэ бүтээхэ хүдэлмэриие Амитхаашын түмэршэ дархан Цыденжап Цыдыпов Бата хүбүүнтэеэ суг ябуулжа эхилээ. Өөрынгөө гараж соо нимгэн түмэр нугайлгаһаар 108 хүрдэ бүтээжэ шадаа. Энэ хүдэлмэридэнь өөрын хүбүүнһээ гадуур хүршэнь болохо Цыден Соктоев мүн лэ хамһалсаа. Хүрдэ эрьюулхэдэ тарниинь энэ мэтээр дээшээ дэгдэжэ, ганса манайшье бэшэ, бүхы одо мүшэдэйшье саагуурхи юртэмсэнүүдтэ хүрэдэг аабза. Хүрдын нэгэ эрьелдэхэдэнь досоонь бэшээтэй байһан тарниинь хаана байһан түрэлхидтэ, хаана байһан амитадта туһалха. Тамадашье байһан хүндэ туһална, тэнгэридашье байһан хүндэ туһална. Тиихэдээ энэ хүрдын удхань юун, түргэн ябадаг юуниинь юун бэ гэхэдэ, түрдэдэ хүрдын гараһан хүсэндэ энерги гэнэ гээшэ ааб даа. Энергидэнь дүтэ байна гү, холо байна гү, мүнөө саг байна гү, үнгэрһэн саг байна гү, болохо саг байһан сагта гү, тон адли хүртэдэг. Мүнөө иигээд нэгэл эрьюулхэдэ, энэ дары түргэн хаанашье байһан хүн юундэ, амитанда, амитадта туһа хэдэг. Хүрдэмнай досоонь барлагдаһан тарнинууд байдаг юм, голдонь орёогдоод. Тиихэдэ тэрэниие нара зүб эрьюулхэдээ, тарнинууд лэ дээшээ гаража, үншэгдэһэн гэжэ тоотой болодог. Тиихэдэ тэрэмнай энэ бэеэр хэгдэһэн буянай тоодо ородог. Гурбан юм байдаг. Бэеэрээ хэдэг буян, зарлигаар, сэдьхэлээрээ гэжэ. Бэеэрээмнай тэрэмнай гороо хаха, хүрдүүрюулхэ, мүргэл хэхэ гэжэ. Зарлигаараа тэрэмнай тарни маани уншаха, ном уншаха гэжэ удхатай юм байха. И сэдьхэлээмнай тэрэ бисалга гэжэ удхатай, бурханиие бисалгажа байхадамнай тэрэмнай тэрэ сэдьхэлээрээ, ухаагаараа хэгжээн буян гэжэ тоологдохо. Бэе, хэлэн, сэдьхэл гурбые гурбан үүдэн гэдэг. Эдэл гурбан үүдээрээ бидэ 10 хара нүгэл зайсаха, 10 сагаан буян үйлэдэхэ аргатайбди. Хүрдын тэгэн дунда хуша модон. Тэрээнээ улаан будагаар будаад, дээрэнь тарнинуудые бэшэдэг гуримтай. Энэ ажалые Агын дасанай залуу хубараг ба ламанар бүтээжэ үгөө. Саашадаа сурагшадань маанинуудые орёохо хэрэгтэй болоно. Хүрдэ бүтээхын тула нэн түрүүн тарнинуудые бэшээд, саарһан дээрэ гарганабди. Энэ хүрдын нэгэ хуудаһанда 1248 тарни ороно. Удаань хоёр пачка саарһа абаад, тарнитай нэгэ саарһаяа 1000 хүргэжэ олон болгонобди. Нэгэ пачка соо 500 хуудаһан тулань хоёр пачка саарһан хэрэгтэй болоно. Нэгэн дээрэнь 1248 тарни һэн тулань 1000 болоходоо, бүхыдөө 1 248 000 тарни болоно. Тарнинуудынь санскрит хэлэн дээрэ бултадаа бэшээтэй байдаг. Санскритнай тэрэмнай мүнөө хүн тэрээн дээрэ дуугардаггүй, тиигээд анханай Бурхан багшын 2000 хахад жэлэй саада тээ байһан тиимэ хэлэн байһан. Тиигээд бүхы мүнөө тарнинууд тэрээн дээрэ, хэлэн дээрэ, хотя бүхы номууд буряадшье, ородшье, түбэд хэлэн дээрэшье байдагшье, тарнинуудынь санскрит хэлэн дээрэ байдаг. Тиигээд тэрэмнай манай буддын шажанай талаар хэды хуби олон мянган дэлхэй хуби байха. Тиихэдээ дэлхэй бүхэндэ өөрын өөрынгөө сагтай байдаг юм гэжэ. Манай эндэмнай нэгэ зуун жэлэй туршада бурханай орондо, нэгэ диваажанда гэхэ мэтын жэл үнгэрхэ. Тиихэдээ тэрэмнай манай эндэмнай мянган жэл болоо, тэрэ дээрэ түбидэ 10 жэл үнгэрхэ гэжэ тоотой. Тиихэдээ манай хэлэмнай хүнэй хэлэн гэжэ түргөөр ондоо болодог юм. Зуун жэл соо ондоо болодог. Тиихэдээ тэрэ санскритаар лэ бүхы юумэн тарнин байхада ондоо болодог. Тиигээд тэрэниие эрьюулхэдэ, уншахада, тэрэ бурханууд лэ, бурханда, ямар бурханда, бодисадада зальбаржа бэшэһэн тарниниинь лэ ойлгогдохо, тэрэниие ойлгохо болоно гэжэ удхатай юм даа. Ом, ом сарва видья соха, нама саманда буданан, ом базар аюше соха. Ом дарма дадо гарве соха, ом сарва датагадо мани шада дивди зала зала, дарма дадо гарве соха. Ом е дарма хеду прабхава хедунде хян датагадо, хаявада дехензе йони радо умади махашрамана соха. Ом базар, ом суврадиста базар соха. Бурхан багша зоной дунда амидархадаа иимэ хэлэтэй байгаа юм аал гэжэ шагнаархахаар. Ямар удхатай тарни гээшэб гэхэдэ, хүрдын сорогшондо ами оруулха хүсэтэй нэгэ тарни уншаба. Баһа дүрбэн зүгтэ һуужа байгаа дүрбэн бурхануудта ба тэдэнэй хоорондо һууһантайнь хамта табан бурхануудта зорюулагдаһан тарни уншаа. Саарһан бүхэнөө холбожо няадаг. зурайлгажа няаһан саарһануудаа холбоод, хүрдынгөө сорогшондо орёодог. Тарнитай саарһаяа сорогшондо орёоходо тиимэшье бэлэн бэшэ. Һанахада бэлэн аад, үнэн орёоходо бэрхэтэй. Хажуу тээшээ һолжорхо, жулбиха, һулаар орёогдохо һанаха. Тиимэһээ тарнияа орёодог оньһо һанаха саг ерээ. Маани орёожо байхадаа тарнияа уншажа, адис ууюулжа байха юм. Саарһандаа байн байн лэ дибсэн түрхихэ. Дибсэн түрхихэдэ элдэб жэжэ, хорхой шумуул һуухагүй. Мүн баһа арюудхагдана. Маани орёожо дүүрэхэдөө, тэрэнээ шара бүдөөр бүридэг. Анханһаа таарама туулмаг оёод, маанитай голдо үмдхүүлээд, зосоогуурынь һайсахан адис хэжэ тараагаад, хоёр захануудыень ооһороор бүхэлжэ уяна. Иимэ аргаар Ага нютагай 108 айл түрэлхидтэеэ бүгэдөөрөө хамтаржа, хүрдэнүүдые бүтээбэ. Бүтээһэн хүрдыем ондоо зон эрьюулхэдэ, буян намда ерэхэ гү гэжэ зарим зон асуудаг байба. Жэшэхэншье юумэншье, нэгэл тарнииньшье бэшэжэл абаашье һаа, тэрэ нэгэ хүрдын лэ, тэрэ нэгэ хадаагыньшье хадаашье, нэгэ хабтагайньшье үргөөд табигдаашье, тэрэл ехэл юумэн лэ даа, тиигээд лэ. Тиижэл хүнэй, олон хүн тэрэниие эрьюулхэ саашань даа, тэрэл олон хүн тэрэнээ буян олоходоо, тэрэмнай ехэл дэмбэрэлтэй юумэн даа гэжэл, тиимэ хүрдэ юумэ хэхэдээ. Бүтээһэн хүндэл, бүтээһэн хүндэл тиимэ. Хүрдэ бүтээхын буян һайхан. Хүн зон эрьюулжэ баһал буян олоно. Хүрдэ бүтээгшын ашаар хүн тэрэниие эрьюулжэ буян олоно. Эрьюулжэ байхадаа хүрдэ бүтээгшэдэ баһал буян олгуулжа байһан мэтэ болоно. Тиихэдээ хүнэй эрьюулхэдэ буяниинь намда ерэхэ гү гэжэ асуугшадань, ерэхэл юм гэжэ харюусахаар. Баһа хүрдэ хэһэн түрэлхид бүхэн хамтаржа 2-2 мянган түхэриг үргэлхэ. Тиихэдээ хүрдын үргэл хэһэнэй буян баһал олоно гээ. Суглараһан мүнгэнэй бага зэрэгэнь түмэршэ дарханай салин болоод, ехэнхи хубинь хүрдэнүүдээ зохёожо табиха хабтагай ба бусад хэрэгсэлэй гараша болоо. Баһа хүрдэеэ хээрэ ошожо табихын тула хүн зоноо эмхидхэхэ хэрэгтэй. Зониие бодхоохо гээшэ баһал бэлэн ажал бэшэ. Модо шулуугаа шэрэхэ автомашинын түлишэдэ ехэхэн гараша гарана. Баһа шүрэб шонхо, нимгэн түмэр болоод элдэб янзын зэр зэмсэг. Модо шулуугаа шэрэжэ абаашаханьшье бэрхэтэй сагууд болодог бэлэй. Зарим таладань шабар шабха, ой тайгын оёорой хабшал. 20-27 хүрдэнүүдые табиха сагта Алханайн баруун ба зүүн талануудта хүрэхэнь бэрхэтэй байгаа. Баруун талань үни сагай хуушан харгытайшье һаа, оёорто шабартай, шулуутай, гүнзэгы нүхэтэйшье һаа харагдаха бэшэ. Иигэжэ ажал хэхэдээ ганса хүрдэеэ хээд дүүрэшэнэ бэшэбди. Энэ баруун талын сарай багададаг боложо, тэрэниие үргэдхэхэ саг ерээ һэн. Жэл бүхэндэ Алханын ехэ гороодо гараха зоной тоо олошорно. Эндэ суглараһан новшыень сэбэрлэхэ гээшэ баһал буян. Алхана хадайнгаа хойто талын хүрдэнүүдые газарай хүрэжэ байха үедэ саһан соогуур табяа бэлэйбди. Principles of lust are easy to understand. Do what you feel, feel until the end. The principles of lust are burned in your mind. Do what you want, do it until you find love. 2010 оной майн хуушаар хүрдэнүүдээ Алханайнгаа зүүн талада табихаа ерэхэдэмнай үбэлэй саһан хайлажа, уһан ехэдээд байгаа. Арбаад хоногой үнгэрһэн хойно голоо гаража шадаабди. Харгын шабар соогуур гүнзэгы хонхор гарсануудые дамжаһаар хүрэхэ газартаа үдын хойно ерээ һэмди. Алханын юһэн хобоогой горхон дээрэ хүрдэнүүдээ табижа үрдеэбди. Ганса хүрдэ хээд дүүрэдэг бэшэ тула эндэ сарайшье баһал баряабди. Зосоонь гороошодой унтахаар хоёр дабхар нааранууд зохёогдоо. Малай шүргэхэгүйн тула хорёологдоо. Саашадаа гороошод малай хашаар соо бэшэ, зохёомол байра соо амарха аргатай боломо гээшэ. Хүрдэ гээшэ элдэб янза. Жэшээнь, Агын дасанай Диваажан дуганай зүүн хойто углууда байгша томо хүрдэ доншуур маанитай. Гороогой хүрдэнүүд Арьяа Баалын Ом маани падмэ хум гэһэн тарнитай. Хүрдэ гээшэ иимэшье, иимэхэншье байдаг. Иигэжэшье хүрдэ эрьюулжэ байһан урдын сагай шабгансанарые хаража үзэһэн лэ байтнай. Ямаршье хүрдэ эрьюулбэл, адлил буян. Баһа гороошод анхан элеэ голоо гаража ядадаг бэлэй. Тиимэһээ элеэ голые хүндэлэн, ябаган хүүргэ гагнажа, Агын эрхим эдэбхитэдэй нэгэн Балдан Базаров дархалжа бүтээбэ. Янза бүриин түмэр ба соргонуудые Абида Дагбаевай толгойлһон «Дархан сервис» эмхи үргэл болгожо үгөө. Хойшодоо элеэ голдо энэ хүүргэ табиха хүдэлмэриие баһал Абида Дагбаев саашадань ударидаха хэлсээтэй. Иимэ ехэ һайн буян хэһэн хүнүүдтэ, манайнгаа һүзэгшэдтэ, манда энэ Агын дасанай талаһаа даа, энэ вообще энэ Шэтын, Забайкалиин можын ламанарай даа, һүзэгтэнэй даа иимэ зүгһөө баярые хүргэхэ байнал даа. Иигэжэ олоной буянда оролдожо, ниитэ зондо хүрдэ эрьюулхын арга бии болгожо ябагшад буянай ехэ буянда хүртөө гээшэ. Ерээдүй сагта хүрдэнүүдые эрьюулжэ ябагшад, өөртөө буян олохын хажуугаар хүрдэ бүтээгшэ эдэшье зоной саашанхи хубида буянай нэмэри оруулалсана гээшэ. Хүрдэ эрьюулхэдөө бидэнэр холо ойрын юртэмсэнүүдтэ байгаа бүгэдэ амитадай зоболон зайсахын тарни дэлгэрүүлнэбди. Амаараа мүн тарни уншагшад ороходоо хүрдэ эрьюулхэ гээшэ энээгээр илгаатай. Эрьюулхэдөө аалихан, яаралгүй, зосоохи тарниин үзэгүүдые уншажа байһан мэтээр һанаандаа оруулжа эрьюулнэбди. Ушар удхагүй хүсэлжэ байгаад эршэгэнүүлһэнээшье үлүү. Алханаяа тойруулаад, 108 хүрдэ табихадаа, 108 тобшотой эрхиеэ дээрэнь табижархиһан мэтэ болообди. Хүрдэ бүхэн эрхиин тобшо мэтэ. Алханын аршаанай наада захада табигша энээхэн хүрдэтэй ханза тэрэ эрхиин хаалтань элээг. Энэ ханзын забһараар үргэл хээд, хаалтын хүрдэнүүдые эрьюулээд, буянаа арьбадхажа ябаха болтогойбди. Хүрдэнүүдые бүтээхэ хүдэлмэри энээгээр дүүрэшөөгүй. Үшөөл олон хүрдэнүүдые Алханын аршаанай харгын захаар табиха хэрэгтэй. Юундэб гэбэл, Алхана гээшэ дээдын ехэ дасан мэтэ нангин газар. Алханын бага гороогой замаар үүдэн сүмэ болоод Нара хажад, Зула, Сэндэмэ, Доржо Пагма, Дэмчигшье сүмэнүүдэй дэргэдэ хүрдэнүүдые бүтээжэ табибал эрхим һэн ха. Саашанхи үедэ иимэ хүдэлмэри эрхилхэ залуушуул олдохол юм. Нютагаймнай дасангуудта хүрдэнүүдые бүтээхэ асуудал гаражал байдаг. Шэтын дасан, Үзөөнэй дасан, Агын дасан, Сүүгэлэй дасан, Зугаалайн, Гүнэн, Могойтын гээд дасан бүхэн мүнөө хүрдэнүүдые бүтээхэ ёһотой байһаар. Тэдэ хүрдэнүүдые заал һаа ламанар ба хубарагууд дархалжа байха ёһотой бэшэ. Тэрэ хүрдэнүүд манай өөһэдымнай оролдолгоор бүтэхэ ёһотой. Илангаяа хүдөө һууринуудай шажантанай бүлгэмүүд энээниие анхарха ёһотой. Энэ Алханын дуган руу, дуганһаа Аршаан руу, Дэмчиг сүмэ руу, Үүдэн сүмэ руу үшөө мүнөө юуншье, хүрдэнүүдшье хээ һаа гэжэ һанаан байнал даа. Тиигээд тэрээндэ ехэ һайнаар хабаадалсажа, манай нютагаархид хабаадалсаа, ехэ һайн байгаал даа гэжэ һананал даа. Манай дээдын ехэ багша Намнанай Алханда хэдэн олон жэл даяан бисалгал хэжэ һуухадаа, ерээдүй сагта манда хүрдэ табихые мэдэжэл байгаа ёһотой. Эхэ зургаан зүйл хамаг амитадай зоболон усадхажа, арбан зүгтэ байгаа бурхануудта ба бодисаданарта хүрдын тарни дэлгэрүүлжэ байхамнай айхабтар ехэ хэрэгтэй. Хамаг амитан жаргалай үндэһэ олохо болтогой.